Kardom. Kadokave rat, Karbi rat do anta kardom pajirlo. Pini neli kesung aputhak ke lapulo, neli men ke Jipson Terang lapen neli rong ke Balipathar lapen don neli kedo ke Nopak Terang rong si do. Si alam aputhak abang ke lapulo je neli hem asor pulo, chemanlo alangli Anjali Ingtipi, alangliphan ne ko-an ne kechingki arji ding non an apor la nephan chekak dak ke mane neta matha meme lo. Si alang pipini ne hem ta vang ulo he. Lasi amuk ta hok la pe ri pipini ne poriar aphan ta na pachini ne kalilo, pachini lo alang ta pe ri pini mukha ta pi u ulo. Neke alangli hem ta ne damlo, amuk ta hok humri damlo. Lasi lapu ya lo yo. Non abang ke, non aphi nangchekak dak, aphi abang ke neta chematha meme lo. Lasi. Tangte ning kachehang ke pining pen an ke ningkan ko-an do-ik ne di? 6 bosor lo. Ningkan throk-ik lo di. Te laso angbong nanglitum kachingki kachethan kopuson lo nangli kin pen than-ikji ma? Mane la netum ne chedok chehang kachingki ke 6 bosor ne dolo. Lasi laso angbong aputhak netum halaso kachingki la 6 bosor arui along netum kachingki thang kachinglo ta ave. Alang ta, alang ong netum ta thang nang pupe, lapen neli hem ta neta chevan ulo. Lasi non aphi la non la 6 bosor pen aphi la non pining aningkan an ke lasi chu Honibar arni alamthe ne karjunlong, ako kekadun ta halaso arni si kekadun. Honibar arni si. Lasi kopi alamthe kopi ning oi si mane nephan la-an lo ma. La ning nang oi lo ma. Neta menmen chemanghu hak lo neta. Non abang ke ne ke chepaklangkle pulo tame ne chitherak ulo mane ne he, ne rong ber rong thang anta ne hanang chini laplo, amuk lake laso piso, lake lason lo, non ke laso piso ke kadun-etlo. Lasi neli aputhak ke pu-an vet he alam abang ke. So halason chongthui chobai chokai nangne. Mo alam abang ke neta non alang kadunjuilo pu, neta mikri miklang lo si kedo, lasi. Char din jo pini do neta an choche ya je horlok si pachithi the. Labang hok si thantha he. Sitame poriar thantha ne phone kor or ulo. Ame alangtum non an apor ke blacklist nangthap thida nai palon. Sitame khobor si enlongver asonte kolam he. Kopi koson ma. Kadun-etlo ma, kadundelang ma. Nangli ong ahem arnisi bak dam pen chingki chethan dam-iklonglo ma sarpi sarbura atum pen? Sarpi pen bang chingki longlo, sarbura bang avelo. Kali ahem ma? Oh, chethan longlo. Pisi nangthak-ik ne ante ahem atum abang ke? Ahem atum ke pulo, ne juidamlo mati. Juidamlo, alang na pulo, ahoklo pute chingki me kanon tame phartu sar si kardom pajir-iklo. Akehai media alanglitum aphan tame doro pekar piklo. Non ne labangso alam kachethan ke neli kechingki arloso alang konat tong kedo ne, konat tong kethak ne, thang chini he. Tame alang api apo hem humri dam pen ta, ong ani atum ta, ajat ta nephan nang respond the, nangthan the. Pulo lasi alang, non kedo konat tong kethak ne, ne phone kor tame, phone kor ta lele. Lasi alang kangbu tong kangbu chok ne, bang tong long tong kedunjui ne, tame ne chethang chinine. Labangso alam ke. Lasi non, neliphan nahok le do, nahok le, alang nahok le do, nahok le dam sitame, nephan lamthe isi chingki long asonte. Ambuk bang longdun-etlo, pusitame ne chingki long asonte. Ma kangbu tong kangbu chok ne, thang chinine. Hem neli daibar, hombar arni lo neli kedam he. Hombar arni adap hadak pali damlo, ong atum bang, acho ong atum ta nang dolo he, lahai ne ta dolo, nephan arjulo, ahem humri pen nephan arjulo, so, Anjali ke kosonlo, jalo he. Mala ini ta, jata nangthan de the, bo jata chinine neke, ini ke, jalo he, mane, respond un-edet pe he. Lasi laso alam aputhak bang ke bang long tong kedunjuilo ne. Mane kangbu tong kangbu choklo ne. Lasi phone call ta switch off, lasi kangbu tong kangbu chok ne, lasi theklonglok bang aling sitame neliphan nangthan-ik tha. Lapen neli contact number nai bote neli nangchipi-ikpo. Lason angthek chetheklong do ma? Oh, dolo. Paklang. Neli, Neli kipi abangke pilo seleng, strainer, poisa pini lahai abang pilo he. Tame la-an ahormu ya pi abang mete main abangke poisa si kipi. Pi-ong. Ningkan throk pen kachingki angbong pen mane ning chingsam mane simsap mane lason pu ning chehang chedok mane la PDP ri sitame netum chepachoi mane alang kan me nangpilo alang ning kangsam pen lapen neli tame pilo ape ri ke lahai henlo ajam borong aleng choi lahai pini nangpi-olo. Sitame non an nang apor angbong pen alang nang-utekang bup pen ita chematha melo. Theklong abang aling sitame, la neli phone number nangpipo, laso konatsi kedo ma, nasi kethak ma, la neli contact number along nangkor-ik tha. Neli kachingki arloso arong amen ke Disama Ingti arong si latum kedodun, lasi. Ne laso supi aphan. Netum aphan patheklong tha nang arloso ke ladak abang vang la. Vang vang la nangjuilo. Lapen kedo kethak sitame thang dikdar kave kave he sitame. Ningkan throk pen an kachingki. Nephan sitame pe ri nangpilo, ma aso aphan sitame pe ri sensa ason chipilo, alangtum chipi chipajirlo. Lasi ahok lo bo, puyat he netum ta he. Dak vanglo, nanghumrilo, oso sitame hadak damdamlo. Lasi ahok aphan lo bo, puyat si netum tinlo, mathalo. Lasi non ningkan throk kechok pen an abangke oso pi kechonghong ne. Bang long tong long jui ne, mante koson ne. Nesopo aphan sitame, phone sitame receive si detlo. Ma ahem le dam sita, humri dam sita, api apo sita hisap en-e detlo. Lason le jo. Lasi chijin, nesopo aphan sitame chijinso duk asonsi dolo. Mante ne api abang sitame ne hon duk ason, ma chitherak chijinso asonsi dolo. Aphrang pen sitame alang keduk keplang sitame nangtheklong lo mante. Lasi chichongthui nangne Karbi hiyan ke puyalo. Netum abang sitame alangphan sitame receive pame. Ma hem ne chidam thujilang pen sitame pachidam thu pame. Pu la-an kematha keme ke. Aho, jutang jutar hai ke abang ke avelang he, ave ke. Avelang sitame, mane ahok aphan lo pulang te ti sitame ining ka akha, ining chithi damdun mati di. Lahenlo neso nemun lo, lahenlo neso achor lo, pu sitame ining chithi dam lo. Man bang sitame rong isi sitame sitame nangchinidun mati ma lo, mukala lo. Mukala neso aning kehang nemun pilo. Kemanji abang lo. Lasonsi netum chethan lo. Anke jo pini anke chetheklongledet ke, kechongthuidet. Neso aphan le chijinso. Ma methang aning hon do kechithira. Lasonsi kedokok lo. Ahok lo. Jutang jubat abang ke ave ke avelo. Te hala arloso api podom pen nangtum ke kachepachini poisa abang kachepachini lo. Avelang, avelang. Neso abang mate dolo. Sitame, phone pen abang chingki longle.